Ayo cepat pelintir. Hei. Remuk sekolahku le. Ayo. Dipelintir yang satu meremas, Mas. Pokoknya sampai menjerit. Gimana tadi tuh? Kalau belum diatur, diatur dulu. Tangannya tuh di bawah yang kanan itu. Pelintir. Nah, Biasa. Gendai mas. dipelintir dulu. Dipelintir. Tangannya kayak gini. Dari dalam. Nah. Buat tangannya. Terus, ayo. Yo we. Ya, sampai ikannya menjerit, Mas. Pelintir. Ini Mas Muhaimin perwakilan Kumbi nih. Jangan mengecewakan LPK, Mas. Kalau belum benar, kan kayak gini kan nggak bisa. Iya. Nah, ini positif dilihat. Pelintir dulu tuh. Tuh, enak kan? Ini itu bulung-bulung. kayak gini nggak bisa. Tuh, kan nggak bisa. Ini dia ke depan. Emang sering melawan itu, Pak. Ya. Pelintir lagi ke depan, tuh. Enak kan? Ya, enak namanya dipelintir. Pelintir. Yang satu pelintir, yang satu meremas atas. Ayo Mas Min. Biar keramas, Mami. Pilih. Ayo. Nah, ini teknik pemelintiran. Kalau pelintir kayak gini,